aktivnost naše stranke, jer vidim da treba puno truda i rada da bi se ovo sve odradilo, a u pojedinim stvarima sam i sam učestvovao, pa mogu pohvaliti, posebno pohvaliti onaj otilazak u naše škole, gdje sam u nekima i ja bio, gdje u domu Garešnica, pun dom mladih ljudi iz škole, koji su došli čuti i koji su bili zainteresirani, to jako zainteresirani, jer smo im još poslije cijelog našeg sata i nešto predavanja, skoro 2 sata, još vani u hodniku objašnjavali mnoge stvari o našim akcijama i onome što se događalo od 1991. početkom 1991. pa sve do 1993. pa 1996. godine. Znači, u aktivnosti ja mislim da nema niko da prigovori, mislim da nema niko hrabrosti ovdje da im prigovori za ono što su napravili i što radi. I samo trebamo ih podržati, trebamo im dati volju i snagu da i dalje tako nastave, da nam rezultati dobri su, da budu još bolji. E sad, razgovarao sam jednom sa gradonačelnikom, ja ne znam je li je zaboravio ili nije, ja ga prozivat neću. Neću reći da je nešto obećao, da nije obećao, ali bi molio gradonačelnika, molio bi gradsko vijeće da razmotre i da 15.1. to je 15. na 16. to nam je bitno, na dan grada, da budem konkretan, donesu jednu odluku da se ratna postrojba policije, policijske postaje Garešnica, to jest mi, i prva satnija odlikuju na nivou grada Garešnice sa ne plaketom, već poveljom za sve ono što smo učinili u Domovinskom ratu, jer smo mi to zaslužili. Ja, ako to ne bude napravljeno, ja sam razočarao. Znate zašto sam razočarao? Razočarao sam se zato što sjedimo s ljudima, našim ljudima, jer ja to do sada, dok oni nisu došli na vlast, od oni ja prije nisam mogao očekivati, nisam se nadao. Jer oni nisu želili Hrvatsku državu, pa i nisu želili i nisu razmišljali o nama da smo nešto zaslužili u ovoj državi. Kad sam gledao malo, sve policijske postaje Garešnice u našem okruženju, sve policijske postaje, su u svojim gradovima dobili priznanje odlikovanja za učešće u Domovinskom ratu. Ova policijska postaja Garešnica, ratna policijska postaja Garešnica, do danas nije dobila ništa. A ova policijska postaja Garešnica je učestvovala na cijelom području skoro Republike Hrvatske u aktivnostima, u obrani naše domovine, u obrani našeg naroda i u obrani našeg teritorija. Neću navoditi od kuda do kuda, jer svi dobro znamo. Samo ću napomenuti jedan događaj koji je jako bitan. Početkom 1991. godine, kad je cijela Hrvatska pomalo spavala, kad je Garešnica mirno spavala i okolica, kad su svi Gareščani još razmišljali šta se to događa u ovoj državi, pa i okolo, policijska postaja Garešnica sa 100 svojih ljudi je bila u Okučanima u razgraničenju, u obrani svog hrvatskog naroda, gdje smo napravili kordon između sela jednog i drugog življa, gdje sam tada prvi puta u životu vidio spodobe sa četničkim kapama koje se šuljaju sa oružjem i gledaju prema nama. Gospodo moja, to nisu male stvari. Nećemo pričati o Kostajnici, koju smo 2 puta branili. I kad smo mi ošli iz nje, ona je pala. Kad smo mi ošli iz nje. Branili smo Hrvatsku Dubicu. Dok smo mi bili u Hrvatskoj Dubici, Hrvatska Dubica je bila Hrvatska Dubica. Kad smo mi otišli po nečijem naređenju, Hrvatska Dubica je pala. Bili smo na Jasenovcu. Nisu nam četnici se šuljali preko mosta i onuda. Kad smo mi ošli, Jasenovac je pao. Šta to znači? Šta to znači? Ova
policijska postaja Garešnica sa 200 svojih ljudi. Aktivni i pričuvni. Da ne pričamo Pakracu, a da ne pričamo Daruvaru. 2 puta smo branili Daruvar. Prvi puta, kada su njim već srbočetnici bili u vinogradima gore na dohvat vinarije, kad smo mi poterali, kad smo došli tamo, poterali smo mi i naša specijalna postrojba policije iz Kutine. Tada su i zapalili vilu u vinogradima gore i pobjegli. Mi smo ju lani poterali. Bježali smo Zečevi. Da ne pričamo vojarna. Vojarna je priča za sebe. Vojarna je priča kao vojarna. Jer šta me najviše smetalo? Najviše me smetalo, ja se izvinjam prijateljima iz Daruvara koji su tu, oni najmanje su za to krivi. Najviše me je smetalo kad nam naš jedan djelatnik koji je iz Kutine, koji je u kolicima, koji je 25 godina u kolicima, kad smo bili sada ove godine povodom osvajanja vojarne u Doljanima, kada okrene se k meni, kaže: moj zapovjedniče, meni i tebe može biti sramota. Ja sam 25 godina u kolicima, ja ne mogu korak napraviti. A danas, kad sam bio već u vojarni, kad je bio s one strane u ulazu u vojarnu, kad ga je pogodila granata, kaže: danas neki drugi govore da su osvojili tu vojarnu. Jesu, tako, pravo imaju, kad mi šuti. Kad mi nećemo nekome reći, sad je dosta. Vojarnu su osvojili oni drugi dan, kad su ušli u nju, bez da je niko upalio metak. A mi koji smo ratovali sa onima unutra, četnicima i jugoslavenskom vojskom, srpskom vojskom, mi smo imali 6-7 ranjenija, 2 mrtva i onda mi nismo osvojili vojarnu. To je samo. I onda kad se tako javno nešto govori, bez morala, bez srama, i onda ja ne znam ko ima šta više reći. Ali neću više o tome. Rekao sam, evo, ono najbitnije. Daruvar kao policijska postaja stanica dobila je pakete grada, pobjede grada, dobila je za sve ono u ratu što su poduzeli, dobili su najveće odlikovanje kao policijska postaja. Ja njim ne zamjeram. Ja bi im zaplisko, jer su ljudi koji misle o sebi, koji misle o svojim braniteljima. Kod nas je žalostno. Što imamo mrtve, ranjene, što idemo na spomenike, plaćemo, govorimo o mrtvim ranjenima, a niko to ne prizna, niko nam nije ništa. Ništa, barem rekao, hvala vam, evo u ime nas, tu i tu, a to nema, u tuđe smo mi sad, u udruzi. To mora biti javno, to se mora znati. To grad i građani Garešnice moraju znati. Prvo, danas mi svi ovdje u Garešnici ovako i kakav je sjedali, da onda ono vrijeme nisam, to je dobro svi znate, skup s vama, organizirao i napravili protuzračnu obranu s kojom smo dekali nebo nad Garešnicom. Nijedan avion, a bilo je nekoliko koji su trebali raketirati Garešnicu i bombardirati, nije to uspio. Šta su napravili? Onda su Kajganu štagalj gađali i govorili su i rekli su da su pukli ustaški aerodrom. Evo koliko je to. Znači, sačuvali smo, obranili smo ovaj grad, obranili smo ove građane. A neko to mora jednoć reći, pa ti su ljudi zaslužili nešto, ta policijska postaja tada ratna, prva satnija koji su zajedno ratovali, trebaju dobiti određena priznanja i određene stvari da to ljudi znali. Jer ovako, sve se nešto skriva, Bože moj mili, ja to ne mogu vjerovati. Kao da se neko srami, reći, evo ovi ljudi, javno, glasno i to, dati na znanje, su to zaslužili. Jer su to napravili i nas nije sram te ljude priznat i tim ljudima dati priznanje. Evo, neću više. Hvala vam lijepo, rekao sam svima, sve najbolje za blagdane. Želim vam da si ostvarite ono
što želite i da vam se ostvari ono što želite, a posebno zdravlja, pa i malo novaca, da malo bolje živimo. Hvala lijepo.